Tervitan teid loomakaitseorganisatsiooni Nähtamatud loomad tiimi poolt. Me hakkame tegelema põllumajandusloomade olukorra parandamisega Eestis. Olgugi, et neid on maailmas kõigis loomades kõige rohkem, jäävad nad tihti tähelepanuta, aga ka nende kannatused on olulised. Hea uudis on see, et iga üks meist saab ka neid loomi väikeste, aga tähtsate valikutega aidata. Oma organisatsiooni töös oleme arvestanud sellega, et muutused paremuse poole ei sünni alati üleöö. Kõik ei saagi võib-olla päeva pealt taimetoitlaseks hakata. Loomasõbralike valikuid saab teha ka samm-sammult, nautides rikkalike toiduelamusi, mis lisaks mõjuvad positiivselt ka tervisele ja keskkonnale. Nende teemadega tegelemiseks olemegi algatanud Taimse teisipäeva kampaania. Kui tahad sellest osa saada, siis liitu meie uudiskirjaga ja hakka meie püsitoetajaks. Garanteerime sulle palju positiivseid emotsioone ja töötame selle nimel, et loomasõbralik ühiskond oleks Eesti tulevik.